Ho ha'u-nia belun Luis Casimiro iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro Dili, no atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Ministru Relasaun no Gusmão hamutuk ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ho ekipa hamutuk mós ho komunidade no mós família, mai konsentra hamutuk iha aeroportu hodi simu direta ita-nia atleta no jogadór sub-juvenil U12 ne'ebé maka hanesan foin lalais ita hatene informasaun katak sira sai kampiaun iha nasaun Koreia no ohin loron sira fila ona mai. Tanba ne'e daudaun ne'e ita-nia Primeiru-Ministru hamutuk ho ministru ho komunidade sira konsentra hamutuk hodi simu sira-nia prezensa iha aeroportu. Tanba ne'e husu ba ita-boot sira atu nafatin akompaña iha live stream ne'ebé maka ami transmite ba ita-boot sira iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro Dili. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, atu informa ita-boot sira katak iha minutu balu tan delegasaun sira sei sai mai, hafoin de'it sira to'o, i sei iha mós hanesan serimónia kulturál, sei tara tais, no mós sei fó ai-funan hodi simu sira-nia prezensa, no mós hanesan selebrasaun vitória, no mós hanesan apresiasaun ba jogadór, atleta sub-juvenil sira, no mós ho sira-nia treinadór, Mister Kim. Tanba ne'e husu ba ita-boot sira nafatin akompaña live stream ne'ebé maka ami transmite ba ita-boot sira husi aeroportu. Halo. Hah? Ayo, aeroportu, aeroportu, kami sini. Atleta sira Koreia. Loos ona be, fila husi aeroportu. Loos ona. Masih, ini, kira, kira. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé badak ne'ebé mak ami relata iha ita-boot sira husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, husi ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Luis Casimiro, sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.